Hello ayŏng adơi, ană mơ̆n tơ anai. Kâo dơ̆ng, kâo hơdơr glaĭ, kâo kiăng ngă video dơ̆ng, anai lĕ hiăp čung kơ abih bang phung mă bruă, ană plơi pla, wơ̆t ayŏng adơi ta pơ Việt Nam, wơ̆t ayŏng adơi ta pơ čar Kur. Kâo hiăp anai lĕ, ană ai kâo hmâo klâo mơta. Klâo mơta. Yua kâo kiăng hiăp anai lĕ, kâo hơdơr glaĭ thŭn 2005. Kâo truh čar Mi thŭn 2002. Gir hrăm tơlơi Mi thŭn 2003, thŭn 2004, thŭn 2005. Pap ñe. Hiăp tơlơi Mi pơthâo, ƀôdah hor kiăng. Kiăng khăp djru ayŏng adơi. Kâo dŏ pơ Việt Nam kơ ră mơ̆n. Kâo khăp đơi djru ayŏng adơi. Ƀu thâo kơ Yuan mơ̆n, ƀôdah djru ayŏng adơi sang ia jrao, đa pơ Pleiku, đa pơ huyện Chư Sê anŭn. Jing ƀu thâo kơ Yuan ôh, hiăp tŏ kơ kiăng bruă anai jing. Kiăng kơ djơ̆ boh hră Yuan ƀu djơ̆ ôh. Truh pơ yua, truh čar Mi anai kơ mơ̆n, kiăng kơ djơ̆ boh hră phổ thông Mi lĕ, ƀu thâo djơ̆ ôh. Gih hmư̆ kâo hiăp tơlơi Jrai ta pô hĭ mơ̆n. Đa gleh mơ̆n gih thâo hluh. Ƀă kâo pô đa kâo pơhiăp soh mơ̆n. Kŏn djơ̆ lĕ mơ̆n. Tơlơi mĭn hiăp, kiăng hiăp tơ anai amăng bah ha lăm kŏn. Mơ̆ng sa kiăng hiăp lĕ, tui anai, yua kơ thŭn 2005 lĕ, kâo djru mă bruă hơbĭt NPR, ƀing hlơi dŏ čar Kur thŭn 2005, 2006, 2007, ƀing ñu thâo yơh. Ñu mă bruă hơbĭt Human Rights Watch, jing tơlơi găl ană mơnuih, ñu rai čar Mi anai. Kâo tui bruă mơ̆ dua rơkăm, jing djru pơblang brơi ayŏng adơi ta đa bảo lãnh sang anŏ mơ̆ ană rai truh čar Mi anai. Tui anai jing yua anŭn kâo hơdơr glaĭ anai kâo kiăng hiăp anai dơ̆ng. Hlăk thŭn 2005 lĕ dua ayŏng adơi tơjuh păn boh ƀuôn sang. Kâo nao pơblang brơi, hlăk ta lŏn lĕ jing yua Human Rights kiăng kơ thâo. Mơ̆ng ih rai čar Mi, ană kâo ngă hră rai čar Mi. Hlâo ih rai čar Mi. Hlâo ih či đĭ tih păr pơ Sài Gòn. Hiư̆m pă phung kơnuk kơna Yuan pơtă kơ ih. Laih công an pơtă kơ ih. Đa sang anŏ mơ̆ ană arăng ñu khai kơ pă. Đa ñu ƀu khĭn ôh. Yua hơget kâo kiăng kâo biă lĕ anŭn lĕ. Hmâo ƀing phung mă bruă Human Rights lĕ, ñu lĕ, ih mơ̆ huĭ ta, ih truh čar Mi lĕ. Kâo hơget kâo kiăng thâo, mơi mă bruă tơlơi găl ană mơnuih, hơget kơnuk kơna Yuan ngă ƀing ih ƀu djơ̆ ƀu lăp. Mơi kiăng thâo tơlơi kơpă, hăng tơlơi sĭt nik, ƀôdah đa ƀu khĭn khai ôh, kơdŏp, đa ñu phaih. Yua hơget kâo pơtă anŭn lĕ, kâo hiăp anŭn lĕ, yua ta tui anai. Đa lĕ kâo hiăp lĕ thŭn 2005 dih, kâo djru mă bruă kơ Human Rights. Pơanăp kơ dơ̆ng, tŭ hmô, lĕ kâo tŭ hmô hŏ, djơ̆ sĭt ôh anai, kâo tŭ hmô, kâo ƀuh mơ̆. Tĭ ta lĕ kơ mơ̆ng đưm tơlơi. Ta kơnuk kơna Yuan, gưl prah Prăng, gưl prah Mi. Tơm tơlơi sĭt, arăng ƀu khĭn hiăp ôh. Huĭ, fear Mi lĕ. Tĭng tơ huĭ, huĭ đơi, huĭ hĭt đơi. Ƀu hlơi kiăng hiăp tơlơi kơpă. Thŭn 2005, thŭn 2006, lu ƀing kơna UN, đa phung Liên Hiệp Quốc, nao pơ čar Yuan dih, nao bưp ană Jrai ƀai ta. Đa kâo thâo, jing Yuan ba nao, Yuan pơtô, ană Jrai dih hiăp, hiăp anai, hiăp anai, hiăp anai hŏ. Kơ tui, tơlơi huĭ. Tơlơi huĭ. Mơ̆ tah mơ̆ng anai pơanăp kơ lĕ, tơdah ƀing ih, hmâo dơ̆ng tơdah mơ̆ng Mi, mơ̆ng Prăng, UN, mơ̆ng čar anai, mơ̆ng čar dih nao. Jing kơnuk kơna Yuan pô, ñu kiăng thâo tơlơi sĭt mơ̆n, tơlơi kơpă mơ̆n, hơget mơ̆ ta kiăng. Yua dah kâo ƀuh mơ̆ng anai pơklon anŭn đa Gia Lai, đa gah ayŏng adơi ta Pleiku, đa gah Dak Lak, đa gah tring Ia Hleo, đa hơget ƀing arăng phỏng vấn kơ ñu, ñu hiăp. Kiăng mơak mơ̆ng anŏ TV, mơ̆ng anŏ đài đôč, ƀôdah pran jua ñu. Yua anŭn ôh ñu kiăng. Hiư̆m ih kơ lĕ lĕ. Ƀiă ta kiăng hiăp tơlơi kơpă, tơlơi sĭt. Anŏ ta kiăng. Tơlơi kiăng lĕ. Mơ̆ sa lĕ tŭ hmô. Kâo kiăng lĕ sa anet, arăng ña ih. Hiư̆m pă. Ƀing ih. Tơlơi đaŏ kơ ih kơnuk kơna Yuan hăng anai hiư̆m pă ñu brơi tơlơi đaŏ. Ñu lĕ ñu brơi tơlơi đaŏ. Ƀiă dah lĕ ruah tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ tui gưt ƀing ñu. Ñu brơi yơh, ƀiă dah ñu ăt tui duah tui sem mơ̆n. Lĕ kơpă ñu jing. Ta thâo ƀu djơ̆ ƀu lăp. Ăt ñu rơ̆, mơi pơ anŭn khua tơ̆ng yang ƀôdah khua pơtô. Ăt ñu pơgŏ kiăng ngă tơ tui đư̆ đang ñu kiăng mơ̆n. Dua, pô phung yang tơlơi đaŏ đa ƀu tui ôh gưt tơlơi ñu, kiăng kơ rơngai, đaŏ pô hmua pô đang jum kum pô tơ anŭn, ñu kăn brơi mơ̆n. Yua hơget ñu brơi, lĕ phung anŭn phung kiăng blư̆ kơnuk kơna ñu. Anŭn lĕ ñu kĕp tui cơ hội anŭn yơh ñu kiăng ngă kơ ta. Tơ anai lĕ kơpă tơdah arăng kơ ñu, tơlơi đaŏ čar Yuan anŭn ƀu rơngai ôh. Wơ̆t tơdah ñu brơi, nao jơnum tơ mơ̆n. đaŏ sang Ơi Adai Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam kơ ñu. Ƀiădah tui duah tui sem đôč. Ƀơi jai mơi kiăng kơ pơjing sang Ơi Adai Đêga mơi dơ̆ng. Jing ƀơi jai ñu lĕ. Anăm lĕ đaŏ Đêga. Ta mơnuih Đêga, kiăng kơ nao sang Ơi Adai Đêga ta pô, kiăng kơ thâo hluh tơlơi jai ta. Ƀing ta thâo hluh tơlơi Yuan, nao jum sang Ơi Adai Yuan. Hrup hăng Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam Pleiku tơ mơ̆n, jing Yuan ñu kơ ƀing. Ƀu huĭ, kơ ƀing čung abih bang lĕ, wơ̆t Jrai, wơ̆t Nong, wơ̆t Nai, wơ̆t Prăng Mi, nao jum huĭ anŭn, ƀôdah rĭm hrơi juh, ƀôdah anŭn ta hmâo kiăng sang Ơi Adai Đêga ta pô mơ̆n. Tơlơi pă arăng kơ ñu, lĕ kơ pă yơh. Hiam hloh tơlơi kơ pă anŭn dơ̆ng, tơlơi sĭt anŭn dơ̆ng, djai hăng čô ta, hơdip pô čô mơnuih. Tơdah hiăp ƀơ̆r anŭn, hrư̆ tui, hrư̆ tui lĕ anŭn, Yuan hiăp anŭn čăk anŭn klă lĕ. Kơ anŭn arăng đuaĭ kơ anŭn, ta ƀuah lĕ pran jua ta pô, ƀu hiăp kơ pă, ƀu sĭt. Mơ̆ng anai pơ anăp, hiăp tơlơi kơ pă, hiăp tơlơi sĭt. Jing kơnuk kơna Yuan ñu kiăng hiăp sĭt, kiăng kơ pă mơ̆n, anŭn bruă ta kiăng. Arăng tô ta arăng lĕ ta anai, hiăp tui hlơi arăng, ƀôdah tơlơi anŭn hmâo nanao, anăm hiăp anăm anŭn. Sa anŭn kah tơlơi đaŏ anŭn. Dua arăng hơget arăng ñu, tơdah hiư̆m pă tơlơi kơ dŏ dŏng ƀơ̆ng huă, mơ̆ng đưm ră brơi hrơi mơdih, lŏn ia kơ tơlơi hiư̆m pă. Tơlơi kơ pă yơh jing, mơi rĭm ƀư̆ hrơi, lŏn Yuan pĭ pet, sua tui, kơnuk kơna ñu pô, blơi lŏn mơi, sua lŏn mơi, pơgô̆ lŏn mơi, tơdah mơi ngă hră, kiăng pơ huyện, pơ xã, pơ tỉnh, kơnuk kơna, ñu ngă tŭ juă kơ mơi nanao, nanao anai, hmâo mơ̆n tơlơi phiăn quốc tế dih, kiăng pơblang, pơdjru mơi, pơgang mơi tơlơi anăp đôč lĕ. Lĕ kơ pă anŭn tơlơi ta kiăng. Anŭn kah jing quốc tế ñu thâo mă bruă hăng kơnuk kơna Yuan. Tơdah ôh, hă ôh, tơlơi mơak tơlơi, lŏn ƀơ̆ng huă arăng đaŏ tao mơi, tơlơi điện, tơlơi sang, tơlơi anŭn, tơlơi anŭn, djŏp mơta. Yơh, ñu đaŏ tao pơ tơlơi điện, tơlơi sang, tơlơi glan, djŏp mơta. Ƀiădah lu ñu ngă lŏn anai, ñu ƀơ̆ng lŏn dih. Anŭn ñu ka hơdip mơdơr ôh. Tơ anŭn jing kâo brơi ƀing ană ƀôn sang ta thâo, tơdah arăng ñu, tơlơi phỏng vấn kơ lĕ kơ pă, anŭn tơlơi kiăng. Anăm dăp ôh tơlơi kiăng dih. Arăng thâo mă bruă ôh tơlơi dăp. Lĕ kơ pă, tơlơi sĭt, yua luật UN, luật quốc tế, luật djŏp čar. Anŭn tơlơi hơdip kơ pă, tơlơi ih kiăng. Tơlơi găl ană mơnuih anŭn ñu pơ kơ pă, anăm ñu pơ tơlơi hơgăm. Tơlơi wĕ, tơlơi ƀlŏr. Tơ anŭn jing arăng thâo păt kơ điô. Tơdah kâo lĕ ƀing anŭn anai, kơ gih lĕ dih, dih. Jing gleh biă mă, abih tah săn mơdua. Hơget ƀing ih kiăng, mơ̆ sa, mơi kiăng rơngai tơlơi đaŏ. Ƀing tŭ yua pă anih mơi nao, hơdip ơi yă mơi đưm dih ƀu hmâo lĕ, kơ krong mơi kâo, hmâo tơlơi mơ̆, tơlơi pao, tơlơi nŭ. Dua, lŏn ia kơ mơi pô. Brơi pơpŭ kơ mơi pô lŏn. Mơi dŏ hlâo anŭn kơnuk kơna anŭn Yuan hăng mơi anai. Abih ƀing čar ƀar thâo sơđôč. Ƀiădah mơi khăp lĕ dŏ kơnuk kơna Yuan. Đưm dih ơi yă mơi kiăng dŏ kơnuk kơna Yuan. Ƀiădah ñu thâo čem rông kơ mơi ôh. Ñu thâo wai lăng kơ mơi dŏ kah ñu pha đuaĭ. Mơ̆ng sang hră puh sang ia jrao. Lŏm ta tơlơi pơklŏn ñu ngă kơ mơi. Dân tộc thiểu số, dân tộc thường yua kơ mơi. Blŏng ƀu thâo pơpŭ ôh. Čar mơkŏn hlơi pơpŭ kơ pô lŏn. Pơpŭ biă mă. Wơ̆t tơdah mơi thua. Tơlơi blah ngă. Ƀiădah mơi mă tơlơi ngă blah mơi kơ pơjing blah ngă ôh. Mơi jing djai yua tơčă, djai yua tăn đôč. Djai yua kơ Mi, djai yua kơ Prăng, djai kơ Bắc, djai kơ Nam đôč mơi. Lĕ kơ pă tơ anŭn. Mơi kiăng kơ wai lăng mơi pô, kă krai mơi pô. Yua kơnuk kơna ƀing thâo hluh, mơi jing pô lŏn, hră ƀa đai brơi kơ mơi djŏp mơta hrăm arăng thâo, yua ñu plŏm đôč tơlơi anŭn. Lĕ kơ pă tơ anŭn. Arăng hmâo tơlơi mĭn anăm mơkra, arăng pơhiăp tơlơi si, tơlơi phiăn anăm čăm kơna kơnuk kơna Yuan. Ƀiădah ta hơdip ƀlŏr nanao, dăp ƀu khai ƀu kơ pă anŭn ta kiăng, mơ̆ng pah arăng hiăp lŏn pơkŏn, yua arăng pơgai ta, mơ̆ng pran jua ta ƀu djơ̆ hrup ta hiăp ƀu, jing pran jua ta ñu ƀu mơak ôh pĭt mơ̆t. Lĕ arăng thâo pơkra ôh tơlơi anŭn. Tơ anŭn mơ̆ng anai pơ anăp, čang rơmang pơtă ƀing ta tơlơi anŭn, ƀiădah hluh ƀu hluh. Anŭn kâo hiăp anai, kâo hiăp mă klah čun, anai gleh biă yơh thâo hluh. Tơ anŭn tơdah ƀing ta ngă ñu, anŭn phỏng vấn, ƀiădah hơget ta či đe Yuan ba anŭn gleh yơh. Ƀing kiăng bưp, anŭn tơdah pơ Pleiku, pơ Đắk Nông, ƀiădah pơ Mê Thuột, ƀiădah Čeo Reo, ƀiădah Kon Tum, ƀiădah Pleiku. Hiăp tơlơi kơ pă. Ƀu mơ̆ ôh hiăp tơlơi kơ pă. Ta hiăp tơlơi ƀlŏr tơlơi wĕ anŭn. Anŭn ta soh, mơnăp quốc tế, pơsoh kơnuk kơna Yuan, pơsoh hăng Ơi Adai. Ta hiăp tơlơi pă, pơsoh, anŭn ta kiăng. Arăng ƀuh tơlơi kiăng tơ anŭn, tơlơi sĭt. Anŭn yơh, sa prŏng anŭn. Sa dua prŏng anŭn lĕ, kâo pơtă kơ phung ayŏng tha mơ̆ng čar Mi anai, mă bruă. Wơ̆t tah đa kơ human rights, wơ̆t tah đa kơ bruă kơđi čar, anŭn bruă sang Ơi Adai, lŏm ta bruă. Dua hơ̆ jơlan. Anŭn, kâo ƀuh phung ayŏng adơi Jrai ƀing čar Mi, ƀiă lĕ ƀu thâo, hmâo tơlơi thâo. Brơi kơ thâo lĕ anai, mơi kơ lĕ anai. Hmâo mơnuih tơlơi thâo, tơlơi rơgơi ka hmâo. Hmâo lĕ tơlơi rơgơi, tơlơi dưi ka hmâo. Gleh mơ̆n pla wah, mơ̆ng kâo blang weh. Tơlơi thâo lĕ tơ anai. Tơlơi thâo lĕ tơmô anŭn thâo lĕ. Thâo tơmô hiăp Jrai ta, hiăp Kur, hiăp Lao, hiăp Mi, hiăp Yuan, hiăp Prăng, hiăp Trung Quốc. Anŭn lĕ thâo, wơ̆t kơ thâo lĕ. Tơ Yuan lĕ bui. Jrai ta lĕ bui. Wơ̆t Yuan ñu lĕ con heo. Ƀiădah hơget Mi lĕ pig, ƀiădah hơget Kur lĕ. Anŭn tơlơi thâo anŭn, thâo tơlơi ta, thâo tơlơi arăng. Pô rơgơi lĕ. Rơgơi ñu ka hmâo mơnuih ta. Ƀiă hmâo tơlơi rơgơi mơ̆ng Jrai ƀing ta. Tơlơi dưi ka hmâo. Tơlơi dưi lĕ dưi mơ̆ng arăng. Anai lĕ tơlơi. Tơlơi rơgơi lĕ tơ anai. Djŏp mơta tơlơi thâo ñu thâo yơh. A, B, C, bui, mau, bô, nŭ, prŏ, meo, hơget anŭn, jai tơlơi, Yuan ñu lĕ thâo abih mơ̆n, Kur ñu thâo, Mi thâo, Prăng thâo mơ̆n. Tơlơi rơgơi. Tơlơi rơgơi duah, tơlơi kơnĕč. Sa yao, đối thoại hăng arăng, đối lĕ hiư̆m pă, tơlơi abih ƀơ̆ng, kiăng kơ pơjing, ƀă anai ƀă adih, anŭn thâo anŭn, anŭn tơlơi rơgơi anŭn. Kiăng tơlơi rơgơi ñu ngă lĕ. Ñu hmâo tơlơi dưi. Ƀơi tơlơi dưi anai ta ka tŭ hmâo. Tơlơi dưi ta pô ka hmâo, tơlơi dưi kơnang mơ̆ng arăng. Kơnang mơ̆ng ayŏng adơi A, adơi B, čar anai, čar adih, čar pơklaih ƀơi ta. Ñu hmâo tơlơi rơgơi kơ hmâo tơlơi dưi. Tơlơi mơ̆n ƀing thâo hluh dŏ lŏ hiăp anŭn anai ñu. Anai jing mơ̆ dua prŏng. Pơgop bĕ, phung dŭm ƀing ta ayŏng adơi Jrai ƀai anai. Lĕ djŏ kơ hơčô kơ, yua pơgop lu thŭn lu blan lu mơnuih lĕ. Ƀiădah tơlơi dưi ta lĕ, ƀu hmâo ôh. Tơlơi soh ta ƀu hmâo tơlơi pơgop. Ih hmâo tơlơi pơgop, ih nao pơ adih ôh mơi jing sa laih anai. Hrăm ar mơi kĭ anai, anai ai ta jing pap mơ̆n, pŏk pran jua phung mă bruă ƀing sang Ơi Adai, ƀiădah phung khua mua čar Mi anai, čang djŏ pơkŏn ñu hmâo mơ̆n tơlơi mĭn. Tơdah ta thâo pơgop ôh, jing kâo čang ngă khua, ƀôn čang ngă khua, jing arăng pah ngăn tơlơi čang tơi. Pap ñe bruă anŭn, yang lĕ ai tơi lu. Dua prŏng. Klâo prŏng tơlơi, kâo čang hiăp tơ anai. Tui tơlơi mĭn, ta djơ̆ mă, ƀu djơ̆ lui. Ayŏng adơi čar Kur, kâo lĕ tơlơi anŭn. Ayŏng adơi Kur lĕ, tui kâo ta kâo ayŏng khua. Kâo brơi tơlơi mĭn đôč anai, djơ̆ mă, ƀu djơ̆ lui. Tui ta ƀuh ră anai, Hun Sen, ñu pơkhăp Yuan anai mơ̆n. Ñu hil biă mă kơ rup anai Yuan, hil biă mă ƀôn sang Yuan. Ñu gah yŭng pơ Trung Quốc. Anai jing čih ĭt nao hră kơ Hun Sen, ĭt nao hră kơ ană Hun Sen. Laĭ kơ ñu bơni kơ ih, congratulations ih hmâo ngă khua phrâo. Mơi thâo jing ƀing ih ƀu khăp lĕ kơ rup anai Yuan, ƀôn sang Yuan. Mơi mơsĕ mơ̆n. Tui ƀing ta ngă ƀing juăt. Laih anŭn ngă ƀing juăt. Ñu hmâo tơlơi mĭn, dah ñu pŏk, ngă juăt mơ̆n ƀiă, ñu ƀu khăp Yuan, dah ñu khăp ta. Laih anŭn ñu pŏk trại čar Kur. Yua UN trŭn mơ̆n anŭn. Ta hăng ñu mă bruă hơbĭt. Đang tŏ, đang tŏ, tŏ kơ mơ̆n ih čih ta. Lĕ âm mưu chính trị, Yuan yua. Ƀiădah ta ƀu thâo lăn anŭn tŏ lĕ kiăng kơ hrup hăng Jrai mơi lĕ khăn ƀô̆ lah anŭn ha anŭn ƀơ mơ̆ ƀah tơ ƀah ra lĕ anŭn črup ƀơ̆ng. Ƀu djơ̆ anŭn lui. Anŭn, gleh biă yơh, gleh biă kơ lĕ anŭn. Brơi ƀing ta tơlơi kiăng, tơlơi sĭt ta, ngă kơpă, ngă tơlơi sĭt, mơ̆ng sa ta yua lĕ kơ Ơi Adai. Tơ anai pơyom yơh. Mơ̆ng sa kâo lŏk kơtơ̆ng, brơi ta khai kơpă, ta đa arăng trŭn pơ UN, đa arăng kơ ñu bruă ta, brơi hiăp khai kơpă. Tơlơi đaŏ, tơlơi čang rơmang, tơlơi lŏn tơnah, tơlơi lăp mơta, tơlơi sang hră, tơlơi đaŏ lu mơta, ñu ngă tơlơi kơpă anai, anŭn thâo mă bruă. Anai jing abih bang kâo pơhiăp anai, jing ƀing ta hluh, ta tơlơi hluh, brơi ta hmư̆ anŭn hmư̆ rai dơ̆ng. Kâo hiăp jing ñu rơđah đơi ôh. Ayŏng adơi ñu thâo hiăp lĕ, ñu rơđah hloh. Pŏk pla mơi gih ƀuh tơlơi kơ kiăng anŭn. Anai abih bang bruă, laih anŭn tơlơi anai jing ning ngot biă mă yơh, ta truh ayŏng adơi ta Dak Lak anŭn, ta tình hình hiư̆m pă anai jing ka ƀu thâo ôh. Jing kơnang rup anai Yuan ñu khăp pap brơi, tơdah ñu ngă sat kơ ta, arăng nao lu mơ̆n kơ ñu. Laih anai kâo ƀuh ling tơhan, djŏp čar ƀar, hlŏng thŭn 2001, thŭn 2004 mơ̆n ñu ngă dơ̆ng. Ƀiădah lĕ, ƀôn sang ñu Yuan ñu pô, ñu krăp met mơ̆n. Mơ̆ng anai pơ anăp pơ lĕ, tui kâo ƀuh, tơlơi mĭn wĭt, djơ̆ mă ƀu djơ̆ lui. Tơ ƀai hmâo mông, tơdah Lao gŭ mơ̆n, Kur gŭ mơ̆n. Trung Quốc ñu ƀu khăp Yuan lĕ. Ƀôn sang Yuan ñu pô čar Mi ƀu khăp, ƀôn sang ñu pô dŏ amăng čar Yuan anŭn, ñu ƀu khăp lĕ. Ƀơ̆ng nô Yuan lĕ, ñu gŭ ôh krao. Tah abih čang blư̆ đang klŭp anŭn anŭn. Anŭn yơh. Rup anai Yuan sang plih. Ƀiădah lĕ ñu ƀu thâo dŏ nanao anŭn kâo đaŏ ñu. Ăt plih mơ̆n. Yua kơ thế giới anai, tơ ta ƀuh lĕ tơlơi rŭng răng prŏng biă mă yơh, mă mơ̆ng thŭn anai truh pơ anăp pơ̆n. Yang sat ñu yua phung khua mua či pơrai tơdruă dêh. Yua dah phao tuang lu lĕ, mơnuih lu lĕ, ñu čang pơrai abih. Tơ 10 thŭn, 15 thŭn anăp anai kơnh dơ̆ng. Ñu quốc tế, ƀing hiư̆m, ƀing UN ñu khŏm plih tơlơi phiăn prŏng dơ̆ng. Yua kơ ƀôn sang ñu djai lu lĕ. Continue hơdip kơ lu tal klâo dơ̆ng. Mơ̆ng anai tơnai. Anai kâo djai mơ̆ng anŭn, ƀu ta ƀu ta. Tơnai jing kâo čang rơmang, kâo pơtă anai abih bang phung djă bruă, kơđi čar, ană ƀôn sang, laih anŭn phung čang rơmang phung ayŏng adơi ta dŏ pơ čar Kur, laih pơ Thái, čar Mi anai, kơ gum gôp, sa pran sa jua. Kâo tŭ mơ̆n yơh ayŏng adơi, kâo čih tơlơi pơhiăp mlam anai, ta djơ̆, ta mă, ƀu djơ̆ ta lui. Anăm wơr bĭt hiăp tơlơi kơpă, tơlơi sĭt. Anăm huĭ ôh. Yua mơ̆ng anai pơklŏn kâo ƀuh lĕ, nô, mơ̆ng tơlơi truh anŭn, nô, mơ̆ng pô anai, mơ̆ng pô adih, ta ƀu chịu trách nhiệm. Anăm huĭ ôh, či djai hăng čô ih. Tơlơi pơhiăp ih anŭn, nô ih kiăng tơlơi kơpă, tơlơi sĭt. Tơlơi duah anŭn, tơlơi pơhiăp ih arăng djă pioh nanao, pô ih djai tơ mơ̆n. Ha čô ih djai rŏk kơ lĕ ha pô čô mơnuih hơdip. Ƀiădah ih ƀu kiăng ôh djai ha čô či, ha čô anai kiăng mơnuih pô čô djai rơm ih dơ̆ng. Ta ka mơ̆ lŏn anŭn ôh, ayŏng adơi. Ta thâo ƀu thâo klă. Ră anai lŏn Tây Nguyên anai, lŏn ană Đêga ta sĭt. Yơh. Yua lĕ ană Đêga, ƀing gih lăng laih, ƀing anŭn arăng phỏng vấn phung Y Quynh anŭn, Y Phik anŭn laih anŭn, Y Piăp Prŏng Krŏng. Mơnuih Đêga jing mơnuih Jrai pai ta pô. Yua dah đưm đĭ Prăng ñu rai, ñu ƀu thâo ôh. Yua mơ̆ng tơña, mơnuih mơ̆ng tŭ.